Teẓram ccahid لا يصلى عليه. Teẓram mi tura-nneɣ akken ɣ-d-ḥkan, yeɛni, lmujahidin, ma asen-iruḥ akka ccahid neɣ temmten ccuhada, mi m-teẓra tuzzalna, xaṭer di lfiqh lislami, ccahid nṭel-it akken i yella. Akken i yella, s llebsa-ines, s idammen-is, ur tessirid, ur tezzizdig, ur tẓalla fell-as. تصلي عليه الملائكة، ملائكة الرحمن. Yefka-yasen Rebbi fḍel kbir i ccuhada, mačči d ayen meẓẓiyen, mačči d ayen xfifen, d ayen meqqren aṭas. هذا هو فضل الشهيد. Wa Rebbi yad: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Mačči d ayen isehlen, walakin ma yefka yiwen ṛṛuḥ-is i wudem n Rebbi, yiwet n ṛṛuḥ i yesɛa, mačči snat, yiwet. Yefka-tt i wudem n Rebbi, wa Rebbi subḥanu, ini-ak ur ten-ḥettbet ara belli mmuten, بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Nitni ssirimen, ssirimen bac wigad yellan deffir-nsen ad debɛen neɣ ad ḍefren abrid-nsen. Wa mkul ccahid yessirim ad s-d-yuɣal ṛṛuḥ-is bac ad d-yuɣal ar ddunit, bac ad immet daɣ fi sabilillah. Bac ad immet fi sabilillah. Xaṭer imi yefka-yasen Rebbi lemqam ɛlayen, yefka-yasen Rebbi lmenzila samiqa, menzila rafiɛa jiddan, d ddaraǧa ɛlayen i sen-yefka Rebbi, mebla ccek, akken i ferḥen, ssirimen ad uɣalen wa ad mmten fi sabilillahi ɛezza wa jall.